Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin jamaah Masjid Al-Ghafur rahimakumullah wa hafizakumullah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ungkapan kalimat syukur, alhamdulillahi rabbil alamin. Pada kesempatan sore hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini guna untuk mencari ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kumpul kita pada kesempatan kali ini benar-benar mendapat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga memberikan sakinah pada jiwa kita. Sebab ada jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lek ana wong kumpul nang masjid dari masjid-masjid Allah Subhanahu wa ta'ala, kados ngeten iki, kumpul nang jero masjid, terus nang jero masjid iku mau saperlu kanggo ngaji ilmune Allah Subhanahu wa ta'ala, golek ilmune Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi, nazalat alaihimus sakinah, pertama akan diberi sakinah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberi kedamaian, ketentraman, kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lek delok hadise Kanjeng Nabi niki ternyata tentrem ayem niku gampang golekane nggih. Moro nang masjid melok ngaji, insyaallah lek ikhlas, lek diterima oleh Gusti Allah, dadi tentreme ati, dadi damainya hati. Ngoten. Niku jamane saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok mulai ngaji dadak ora malah tentrem, malah kacau, berarti ana sing keliru. Berarti ana sing keliru niku. Niate perlu dilakoni. Ya, niat niku kudu ikhlas krana Gusti Allah. Ikhlas niku napa? Ikhlas niku murni. Mung krana Gusti Allah niku ikhlas. Lek wis ana campur-campure wis mboten ikhlas maneh. Dalam lah total. Jadi tenggene kitab Riyadhus Shalihin bab awal niku enten bab babun fil ikhlas wa ihdharin niyah. Ngoten. Fi jami'il ahwa fi jami'il a'mal wal aqwal wal ahwal al bariza wal khufiyah. Jadi ngoten. Judule ngoten. Bab menjelaskan tentang ikhlas. Jadi ikhlas niku sing jenenge ikhlas adalah murni, ora ana campur-campuri. Makane banyu mineral niku le mineral utawa santri niku jenenge banyu ikhlas niku. Banyu sing ora ana campurane apa-apa. Lek wis kopi, lek wis teh, ngoten nggih. Niku dudu ikhlas niku. Nah, makane perkara lek ikhlas iku ndadekno apike, mesti sehate.
Ya jihad dohiron batinan. Lewis campur-campur niku sadar penyakit. Teh, kopi, banyu putih. Ora ono ceritane dokter nglarang aja akeh-akeh ngambu banyu putih. Aja ora kira. Sebab ikhlas niku. Dadi ikhlas ya itu. Wong lek ikhlas niku mesti dadekno apik. Apa ae. Fil amal, fi jamil amal perbuatan lek ikhlas niku mesti apik. Akwal ngoten, qaul mesti apik. Terus ahwal tingkah laku keadaan baik waktu sendiri atau bersama orang banyak itu lek ikhlas mesti apik. Ngoten. Nah kadang-kadang amal niku butuh ihdorin niyah, enten sing boten. Ada yang butuh menghadirkan hati, ada yang tidak, hanya ikhlas saja. Ngoten. Jadi jenengan sedekah, nggih, sedekah pin ngekei panganan wong. Gak perlu ihdorin niyah. Gak perlu menghadirkan hati. Niat insun sedekah. Ndak usah. Ikhlas itu cukup sudah. Beda dengan wudu, nggih, butuh ihdorin niyah, menghadirkan hati. Salat butuh ihdorin niyah. Ngoten. Haji butuh ihdorin niyah. Poso butuh menghadirkan hati. Lah ihdorin niyah niku boten dilafatno. Lek dilafatno niku hanya menuntun hati supaya bisa menghadirkan hati. Ya, ngoten. Jadi kaya ngaji ngenten iki butuh ihdorin niyah menghadirkan hati, niat insun ngaji krana Gusti Allah. Nah, ngoten. Terus tahapan-tahapan sebelum bener-bener niat sing dicatet ambek Gusti Allah niku kan niate. Nah, sebelum niat ini ada tahapan-tahapan. Jadi pertama tahapan sebelum niat adalah napa jenenge khotor. Jadi khotor niku lintasan hati. Ada sesuatu yang melintas di hati kita, sret ngoten niku. Niku jenenge khotor. Niku belum ditulis oleh Allah. Baik atau buruk, lintasan hati baik atau buruk. Nanti tahapan-tahapan sebelum niat nih, sebelum niat itu ada namanya khotor. Moro-moro terbersit dalam hati, sret ngoten. Niku khotor. Nah niki berdasarkan banyak sekali di antara hadis Nabi adalah mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khotor bibali wala khotor ala qalbi bashar. Jadi swarga itu adalah mala ainun ra'at, sesuatu yang belum pernah dilihat oleh mata, sesuatu yang belum pernah didengar oleh telinga. Wala khotor ala qalbi bashar, dan belum pernah terlintas atau terbersit dalam hati atau pikiran manusia. Nah, berarti sebelum niat pertama, urutan pertama ada yang namanya khotor. Terus naik lagi ada yang namanya ham itu kalau khotor tadi lintasan di pikiran, sret ngono. Nah, ham ini lintasan di pikir mandek sebentar. Berhenti sebentar, niku ham. Sebagaimana dikisahkan dalam kisahnya Nabi Yusuf dan Zulaikha. Nabi Yusuf dan Zulaikha itu belum berniat untuk melakukan kemaksiatan, betul. Hanya ham saja. Jadi kepikiran, ham itu kepikiran. Dawuhne Gusti Allah ngeten. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha, dan sungguh Zulaikha kepikiran Yusuf. Wa hamma biha, dan Nabi Yusuf pun kepikiran Zulaikha. Jadi kan lintasan hati eling seseorang terus mandek jadi kepikiran, itu ham. Ini belum ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Ham itu baik atau buruk turun dicatat oleh malaikat. Belum. Nah, ngoten.
laula an ra'a burhana rabbika dzalika linasrif anhu as-su'a wal fahsya innahu min ibadinal mukhlasin. Seandainya Nabi Yusuf tidak mendapatkan burhan, taufik, pertolongan, cahaya, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, terus Allah juga tidak menghilangkan kejelekan yang ada pada itu, maka pasti akan terjadi kemaksiatan. Berhubung Nabi Yusuf itu adalah pilihan Allah, nonton nggih, sehingga diberi cahaya hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, terus dihilangkanlah fahsya dan keburukan yang ada pada diri Nabi Yusuf, sehingga beliau diselamatkan. Sampai dikatakan oleh Allah, innahu min ibadinal mukhlasin. Sesungguhnya Nabi Yusuf itu termasuk hambaku yang mukhlas. Jadi ada mukhlis, ada mukhlas. Mukhlis itu orang yang berusaha untuk ikhlas. Kayak kita ini menghadirkan hati, ya, niat ngaji krono Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, golek ketenangan, golek pahala Gusti Allah, itu ikhlas, berusaha untuk ikhlas. Itu makom kita. Tapi kalau makom Nabi Yusuf bukan mukhlis tapi mukhlas, orang yang diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati ini dituntun dadi ikhlas wis. Niki bedane kula kalih panjenengan ambek para wali, para nabi ngoten nggih. Jadi pertama mukhlis, ya, naik dadi mukhlas. Jadi pertama kedudukan sebelum niat napa wau enten jenenge khotor. Lintasan hati, lintasan pikiran. Naik lagi jadi ham yang dialami oleh Nabi Yusuf dan Zulaikha. Hanya terbersit sing Nabi Yusuf ketok terbersit lintasan hatinya Zulaikha. Zulaikha juga begitu terbersit Nabi Yusuf. Terus mandek sebentar kepikiran. Nah, ngoten itu ham. Ngoten nggih. Ini belum ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik atau buruk belum ditulis. Terus yang ketiga adalah ada yang namanya hadisun nafsi, percakapan hati. Nah ini percakapan hati, walaupun belum ditulis, tapi kalau percakapan hatinya itu jelek, maksiat, maka walaupun belum ditulis oleh Allah, tapi sudah menjadi nuqtah aswad, ada titik hitam yang mengotori hati. Kata para ulama seperti itu. Jadi kok misalnya nggih kepikiran wong lanang atau wedok kepikiran lawan jenisnya, ngoten, bukan mahramnya, bukan halal, kepikiran kata pertama kotor, liwat lintasan hati, seret, terus dicekel jadi ham, terus jadi perbicaraan hati. Nah, hatinya terus dinikmati, ngoten nggih. Dinikmati. Nah, walaupun itu belum ditulis oleh malaikat, ya. Tapi kata para ulama itu sudah mengotori hati. Hati ini wis dadi ana sak tul. Nek diterusno tul. Wis walaupun guru ditulis maksiat. Nah niki kejenian hati. Ndah. Ngene. Nah, begitu. Terus saya Kanjeng Nabi nopo tentang hadisun nafsi. Kanjeng Nabi dawuh, innallaha tajawaza li ummati ma hadatsat bihi anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tajawaza. Tazawaja niku belum memutuskan atau belum menulis. Nah, ngoten. Terhadap sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu belum menentukan tulisan maksiat atau belum ditulis kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma hadatsat bi anfusiha, apa yang dibicarakan oleh hatinya. Hatinya berbicara, ngene ngono ngene. Malam ta'mal au tatakallam, selama belum dikerjakan atau selama belum diucapkan.
Kalau itu perbincangan hati, perkataan hati, kok sampai ke perut diomongno nang wong. Nah, ngoten nggih. Itu lek api ditulis api, lek maksiat ditulis maksiat. Terus utawa enggak diomong tapi langsung dilakoni. Terbersit dah. Wah, langsung moro nang omahe. Gitu sana. Nah, ngoten nggih. Nah, itu sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti wis niat lek ngono. Terus setelah khotor napa wau? Khotor, ham, hadisun nafsi, nah, hadisun nafsi, terus azam, keinginan kuat. Azam ini belum niat. Jenengan aku kepingin budal umroh tahun ngarep. Ngoten. Pingin budal umroh tahun ngarep. Durung duwe dhuwit, nggih. Kepingin tok, kepawingin. Usaha. Ngomong-ngomong nang koncone, kepingin. Tapi orang nyelengi. Kalau duitnya itu juga gak nyeleng. Burung nyelengi belas, oh kan duit belas. Ini durung niat ini. Itu belum niat. Kecuali kepingine itu setelah sauran aku dunya seno 1 juta. Khusus kayak umroh. Itu niat. Itu ada niat. Nah, ini pun ditulis kali Allah. Misalnya wong niku wis niat, nggih, mangkane kabeh ini butuh niat. Kados ngajine Ustaz ana sinten kala ngujib niki. Kabeh lek wis disertai dengan niat baik, itu dadi luar biasa, dahsyat sekali nih. Nggih, wong kepingin haji terus nyelengi duit saulan 1 juta utawa 500.000 pokoke pengin. Wis aku ikhtiar. Aku minangka niatku tak nyeseno dhuwitku 500.000 saulan. Nah, wis oleh 2 wulan nyeseno. Terus mati. Dia sudah berniat umroh. Ditulis ambek Gusti Allah wis umroh. Lho, luar biasa nggih. Luar biasa nggih. Jadi ditulis oleh ganjaran umroh sing ketrima. Gara-gara napa? Niat. Luar biasa. Niki. Kula kali panjenengan mapan turu. Ya Allah, kula tak istirahat riyin. Bisa ihdharun niyah. Menghadirkan niat. Tidak hanya kotor, tidak hanya bersihkan hati, tapi tidak hanya ham yang itu tadi, tidak hanya hadisun nafsi, perbincangan hati saja enggak, tapi terus diteruskan ke ihdharun niyah, menghadirkan hati sehingga dilafatkan, biar bisa menghadirkan hati itu dilafatkan. Niat insun istirahat turu supaya engko jam 2 so tangi aku tahajud. Hati ini ngono. Lesane ngono terus dikuat sampai hati ini ilem. Dadak jam 11.30 inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masyaallah. Jenengan mati dalam keadaan tahajud. Masyaallah. Hebatnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek ngerti ngelmoni tentang niat. Jadi semua aktivitas ini butuh niat. Dibutuhkan niat, luar biasa. Mulane iku napa mawon terus sing ngajine Ustaz Mujib kala wingi ketoke amal donya. Nek diihdharin niyahkan, dihadirkan niat untuk Allah, ketoke penggawean donya, gitu. Nyapu-nyapu kan penggawean donya. Tapi ternyata nyapu-nyapu omahe dhewe, lek nyapu masjid ketok karuan nang masjid nggih. Nyapu-nyapu omahe, resik-resik omahe, tapi diniati nyenengno beke ana tamu, nyenengno tamu. Ngoten. Beke ana tamu ku cek seneng. Masyaallah. Iku wis oleh niat. Luar biasa nggih. Nah, jadi urut-urutane niku wau untuk itu iling-iling, jadi cek koyo santri ngono lho. Dan ngajian ngelmu niki. Pertama napa jenenge khotor, lintasan hati. Ham, lintas dicekel dulu. Nah, munggah maneh ten pundi? Hadisun nafsi, percakapan hati. Percakapan belum ditulis. Kemudian azam, keinginan yang kuat. Baru setelah itu niat. Nah, niat itu menghadirkan hati. Tidak semua amal yang kita kerjakan
itu harus menghadirkan hati boten. Kadang ono sing hanya butuh ikhlas tok. Kok niku sedekah. Sedekah jenengan ono wong njaluk liwat rotok-rotok, Pak, kula lesu, Pak. Lesu sampeyan tok. Ono dik 20.000, Pak. Gak usah niat insun sedekah, gak usah. Mung ikhlas tok. Ikhlas murni, kepingin didelok Gusti Allah. Gusti Allah kula krana jenengan, jangan tinggali. Kula mung krana jenengan, gak campur-campur. Nah niki. Orang garana setruk. Ngetokno duit 1 juta lek ikhlas ora bakalan setruk. Tapi lek ora ikhlas iki sing garana setruk iki. Angkane ikhlas niku murni krana Gusti Allah murni. Kalau niku lho banyu lek murni iku menyehatkan. Tapi wis campur-campur gak ikhlas kopi. Iki garakno loro iki. Masyaallah. Pirang-pirang menit iki, Pak. Ibun kula tak macano sak hadis lah. An Ibnu Mas'ud radhiyallahu an qala yuhsarun nas yaumal qiyamati arama kanu qattu. Terus Abdullah bin Mas'ud, ya Abdullah bin Mas'ud sanjangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benjing menungso ana ing dina kiamat niku a'ra makanu qattu. Kondisine niku mudobeljet. Ora sandalan, ora ana kain blas sing nemplek nang awake, makanu qattu sing belum pernah itu dialami sewaktu di dunia. Cara wirang nemen wirangi. Keadaan itu belum pernah dialami di dunia. Wa ajwa'a ma kanu qattu. Lesu luar biasa sing lesune urung tau dialami nang donya. Niki benjen ten maksar kabeh menungso bakal nglakoni. Kabeh menungso bakal ngrasakno. Wa atma'a ma kanu qattu. Ngelake luar biasa. Atma'a ma kanu qattu terus Kanjeng Nabi. Ngelak sing luar biasa sing ngelak iku durung tau dirasakno ana nang donya. Ngelak sing kaya apa ya Allah? Yo gak ngombe blas soalé. Ngoten. Wa ansaba ma kanu qattu pegel, capek, letih sing durung tau dirasakno nang donya. Terus menerus, masyaallah. Terus Kanjeng Nabi, "Faman kasa lillahi azza wa jal, kasahullahu azza wa jal." Sapa wong sing nang donya tau ngekeki pakaian nang wong liya sing krana Gusti Allah, sing ikhlas niku wau, sing murni ora ana campur-campur ngekeki wis ora ana krana napa nggih kanca tangga atau enggak ada kepentingan apapun, mung kepingin didelok Gusti Allah, monggo inilah itu akan dikembalikan oleh Allah pada waktu di mahsyar. Wong niku kudu lek sedekah kudu komplit, kudu bervariasi. Ojo mung panganan tok, gak tau panganan tok meni nang kono gate kleson, tapi mudo. Duit tok. Ya tuwa pangan. Dadi kudu komplit. Terus Kanjeng Nabi ngoten soalé. Wa man at'ama lillahi azza wa jal, at'amahu Allahu azza wa jal. Sapa wong sing tau paring panganan nang ngene menungso wak nalikane ana nang donya, moko nang mahsyar sok bakal dikai pangan. Lho, panganan iki ngenteni balesan kita sewaktu kula kali panjenengan donya. Tau kae wong panganan apa ora? Lek ora tau ya kleson terus. Masyaallah. Nggih, luar biasa. Terus Kanjeng Nabi, ayo siap-siap golek sangu kanggo nang mahsyar. Ngene iki. Maksudnya golek sangu ya napa? Lek kepingin pakaian, sedekah pakaian. Lek kepingin ora keleson, sing kelesone iku luar biasa. Sing ora tau dirasakno mbek menungso bakal terjadi di sana, yo sedekah panganan. Ngekek ono wong panganan. Wa man saqa lillahi azza wa jalla saqa Allah azza wa jalla.
Sapa wonge sing ngekei ngombe sehingga ngilangi ngelake wong sing ngekei ngombe, naka ngelake nang mahsyar sok bakal diilangi ambek Gusti Allah. Ngolak pol moro-moro sing ngekei lho. Balasanmu awakmu tau ngekei ngombe kancamu nang Masjid Al-Ghafurah. Masyaallah senenge luar biasa. Ngoten. Masyaallah. Jadi lek ora tau kei panganan, ora tau kei ngombe, ora iku ngenteni apa terusan? Kabeh kok padha ngombe, kabeh pakaian, aku kok ya mudhun dhewe ora tau ngombe, ora mangan. Ya Allah. Ya niku balasan terus Kanjeng Nabi, ayo mumpung sing nang donya, golek sangu kanggo akhirat. Gini iki maksudnya. Wa man amilillahi aghnahu Allah. Tidak hanya itu Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge sing ngamal krana Gusti Allah, aghnahullah, maka kebutuhane dicukupi oleh Gusti Allah. Masyaallah, rahasiane ikhlas. Ngamal kita ikhlas, kebutuhan kita akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Nah niki niku nggih ikhlas niku mboten campur-campur, murni. Kurang pirang menit niki? Wa man afa lillahi azza wa jalla afa Allah azza wa jalla. Sapa wong sing gampang nyepuro marang salahane wong, ana wong salah, ya wis gak jauh sepuro di sepuro. Masyaallah niki amalane para salafun saleh niki. Para ulama dahulu itu sadurunge turu iku peke aku duwe dosa nang sapa ya? Masyaallah. Gak iso turu lek gak jauh sepuro dhisik. Ora iso turu lek gak iso nyepuro. Masyaallah niki amalane. Sapa wong sing gampang nyepuroan ya disepuro ambek Gusti Allah. Wis muga-muga dadi ilmu sing manfaat barokah kula kali panjenengan saged ngamal ikhlas krana Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya azim ya adim anta ilahi la ilaha ghairuk ighfir lidhanbal azim fa innahu la yaghfiru dhanbal azim illa al azim. Ya adim Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallam minhu mutaqabbala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.